Mına úydi qansha maqtasaq ta az, bul úydi qansha táriyplesek te kem, ázizler. Zor úy, ájayıp úy. Ishinde, sırtında bir kemshiligi joq úy. Satıwǵa qoyılmaqta, iyesi Qazaqstan Respublikasına kóshiw múnásibeti menen satılmaqta. Tap-taza, ájayıp, ájayıp. Bozawıl 19-kóshede, 19-kóshe, Ílaylı kól kóshesinde usınday zor úy, úsh xanalı úy satıladı. Bahası 499 million som. Qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. Júdá kóp pul ketken bul úydiń tisi, tırnaǵınıń qurılısına, remontına kóp pul ketken, az pul menen bunday dárejege kelmegen. 99 kodı menen 891 90 12 nomerine baylanısasız. Qala berse, 90 kodı menen 701 04 16 nomerlerine de baylanısıp, siz usı úydi satıp alıwdıń barlıq jolların kórseńiz boladı. 6 sotık, bul az aymaq emes, júdá biyikke salınǵan, asların kóterip, zor qılıp, ájayıp qılıp salınǵanın kórip alsańızlar boladı. Mine, sırtqı tárepi kósheden ádewir biyik. Layk basamız, qollap-quwatlap, doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa jiberip qoyamız. Keyingi usınday zor úylerde kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.